Hello ripengrang, nisoenggipa sakantikon rim·chaksotaia Garo Teer Formula channel-ona. Da·o attam nikprangna sakantinan attam nam, pringo nikprangna sakantinan good morning. Anga na·simangna Bistibal salna gutirangko on·angtaina, uni gimin na·simang video-ko skip ka·gija bon·e nibone. 30 tarikna ia ja bon·ak dam·engaha ne, ia ja bon·ak dam·engaha. 30 tarik ja 7 2026. Indakemingna 29 tarikni first round-ara 49-ko kal·aha ne, 49-ko kal·aha. Indakemingna SR-ode 74-ko kal·aha. FR-ode success ong·jaha, indiba SR-ode namen success ong·a ne. SR-na namen success ong·a. Anga na·simangna house-ko on·achim, house-ara 7 house SR-na, indakemingna ending-ara 4 ending-ko on·a ne. Da·ode direct ian SR-ode 74 kal·a. SR-nade namen success ong·a, indiba FR-na success ong·jaha. 30 tarikna na·simangna gutirangko on·angna kal·genchim ong·ode game kotoni namenga, game kotoniko na·simang kal·bone. Da·ode anga na·simangna skanggipa house aro ending-ko na·simangna on·angchengna. House-ara ong·jok 7 house aro 2 house. Indakemingna ending-ara 7 ending aro 2 ending ne. Da·ode na·simang ia house aro ending-niko kal·nade mingbri gutisan kal·na gita nangaigen, maina same number ne. Same number house aro ending-o, house aro ending ra·nakode 7-ko na·simang kal·bone. House aro ending-o target namenga indiba house line-o nambatenga ne. House-o kal·na gita nambatenga. Uni gimin na·simang house ra·na ong·ode 7 house-ko ra·bo. De, da·ode na·simang ianiko kal·nade 22, 77, 27, 72-ko na·simang kal·e nibo normal-o ne. Anga na·simangna direct number aro hit number-ko on·atna. Direct number-ko na·simangna on·atna. Direct number-na mingbri guti ong·gen. 93, 71, 18, 12. Da·ode na·simang iarangko normal-o kal·bo aro kal·engon ulta pulta dake na·simang kal·bone. Ulta pulta dake na·simang ia direct number-niko kal·bo, normal-o kal·bo, 50-rang dake na·simang kal·bo, indiba hit number-niko na·simang bang·e kal·na sikenchim ong·ode, bang·e kal·na gita man·gen. Iarangko na·simang normal-o kal·aibone. Da·ode anga na·simangna hit number-ko on·atna. Hit number-na minggittam gutiko na·simangna ra·baha. Na·simang hit number-niko kal·e nina gita man·gen. Hit number-na 7 house-ni 79, 16 aro 43. Minggittam guti na·simang iarangoniko kal·engon ulta ka·e kal·bo, number-de anga na·simangna aganjringaenga ulta ong·ani gimin. Ultade kal·na gita nangaiamo, uni gimin direct angni on·gipako na·simang ritchaprak ra·genchim ong·ode, 20-rangni na·simang ulta ka·bone. 20-rangni na·simang ulta ka·bo. Ulta pulta dake na·simang iarangko kal·bone. De, screenshot ka·e ra·bo. Anga na·simangna chart-ni gutiko on·atgen. Indakemingna anga na·simangna ian gital chart-ko post ka·atna gita jamanga, na·simang check ka·bo, anga post ka·atgen. Gital chart-ko mo. Na·simang check ka·bo, maina chart-kode nangaia, basako game donga, dongja, ia gimikko na·simang nina gita man·gen. Uni gimin Na·simang ulta bulta dake kal·na unikoba nangaiamo. Chatni gutinikoba anga na·simangna tariemingna on·atgen. Chatni gutiara 42 into 32, gnigipao 30 into 28. Iako into ka·genchim ong·ode 13 aro 44 ne. Gnigipaode 8 4 0. Da·ode ianiko na·simang 13 aro 44, 84 aro 40 na·simang kal·e nibo ne. Kal·ade ia 1-onikon kal·batrongaia, uni gimin na·simang chatni gutikode ulta ka·gijaba na·simang direct kal·ataibo. 13, 44, 40 aro 84-rangko na·simang kal·bo, na·simangni jumang ba target-o apsan ong·e nikgenchim ong·ode kal·atbo bang·kaleba ne. Anga na·simangna game code-ko on·angna, game code-oni da·alde anga nambate nikenga kal·na gita. Gutiko direct kal·jagenchim ong·oba ending aro house-de target namenga ne. Indiba tarie kal·nasa bang·kalnaba donga. First round-o 49 mo. 49. 4 house, 9 ending. 4 nokko kal·genchim ong·ode, 7 aro 6 house line ra·nade namjok ia de ne. House line ra·naparangnade serial ong·ani gimin namjok, 7 aro 6 house-ko kal·ronga ne. 4 nokko kal·genchim ong·ode. Indakemingna ending-ara 9 ending-ko kal·genchim ong·ode. 8 ending ne, 8 ending aro 5 ending, indakemingna 4 ending-ko kal·ronga. Da·ode ending-de namen chance dongenga, 4 ge·gni dongajokona ending-o kal·ani chance dongenga, 4 ending-ko. Da·ode house-ko 6 aro 7-ko ra·emingna, 74 aro 64. 74, 47-ko FR aro SR-o namen kal·enga, uni gimin haida kal·pilaniba chance donga, uni gimin na·simang kal·e nibo ne. Una agreba na·simang ianiko guti tarie kal·nade bang·kalaia. 78, 75, 68 aro 65. Iarangko ian dake kal·bo aro ending raranikoba na·simang kal·e nina gita man·aigen ne. Uni gimin na·simang kal·engon an·tangtangni risk-o kal·bo. Kal·enggipa sakantinan best of luck.